Chun, mipite het ding ah puan poimaw tak. Gate kiang a gari um aw kha, a neite'n tawldok kit un. Gari hi hall sung ah hi VIPte gari chak lut thei ding ahi ziakin, securityte'n a poimaw leh lampi pang a gari umte kha len fel dingin i kihetsak uh. Hello, check. Hello, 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 hello. Hello, hello. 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 Announcement poimaw, invited artistte kha a hung tung tawh dungzui un recording secretaryte kiang ah khan a la ki report un lang, zia dungzui ah chun i hun uh chia zawm zel dingin i kihetsak uh ahi. Kichu kit tai tiu leng. Tuzan hun ah hung un chawldam kawm in ngaitua kawm i tiu. Awllen Festival 2023 mang ding ah hungte zosia la bawn un Awllen chibai ka hung bûk masa hi. Tuzan hun ah compere ding ka hileh ka lawinu hi Rosie Neisial ahi. Chun, ka compere pi di pa hile, New Lamka unit ah YVA hin lang zil lai lak ahile le, most eligible bachelor ahi, a min ahile Tangval Lemzo Vaiphei hi. Guestte a hung tung tâk uleh i program uh hi pat dingin kisa i tin uh. A masapen in opening prayer ei genpiaktu ding Reverend Doctor Khupkam Vaiphei, Executive Secretary RCC, ama hun i vak piu ahi. Ahile, hun patna Pathian khut ah kikawlsakna in pauchapna va mang ziang hitiu. Hallelujah, ka Pathian hing zing uh Lalpa, lei lungsiatna lei hepina dong leh chang in, tuni ka programte haw pan kit thei ding ah nang in hun pha la phat phate lei piak ziak un ka kipâk ma mau in Lalpa, masa la chung in kipâk thu ka hung tun un ahi. Hun voptu, hun puitu dingte ahi'n, zia ban ah chun Lalpa, chief guestte, functional presidentte, guest of honourte haw, chutak leh lasa dingte haw zosia, program a chuangte haw leh vaihawmtute haw zosia leh mapuite haw zosia Lalpa, nang in hung dinpi chiat a. Tichun, ka hun uh ka programte haw hi nangma la pan lo in ahile, ka ti dan tak ua leh ka ngaituana gual un tung zo lo ding ahi ziakin la hepina thagau in, la chate kipawlkhawmna Awllen program lunglut tak leh thanuam tak mai kiguanggalte haw hi ka lawtin theina ding un ka lak ua nangma hung pang dingin ka hung chial zawn ahi. Lungsiattu ka Pathian hing zing, ziak ah chun mihing ngawn ka hi ziak un, titna him nei ka hi pua a, ziak ah chun ka ngaituanau kibang lo, ka lunggel uh kibang lo hi ziang maleh le, tuni tak program liu liu ah hin lunggel kibang ah, ka ngaituanau kibang ah, ka lak ua hi Lalpa, Awllen program kiguanggual tak mai leh nangma ka lak ua hung pang a, tichun lung kigual tak mai ah lopina leh chawihoina nangma ka hun piak thei zawkna ding un ka lak ua hung pang a, ka hunteu ei voppi ding la khut in ka hung kikawlsak un ahi. Bangkim la min lopina dingin ka hun uh pat ding kuan un la panpinate haw ngai in, zia zosia chu ka Lalpau diam tak Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Reverend Doctor Khupkam Vaiphei, Executive Secretary, RCG in Pathian kiang ah kikawlsakna ei neisak a, ama chung kipâk thu i gen a. Tuzan hun ah i kimat dan tângpi ding uh ahile, opening prayer in hun a hung mang chai ta, presentation leh welcome address hi Pu Lalchawilian, CEC member, YVA General Headquarters a pat in um intin, chun special number hile VA leh Leilawn Block a pat in um zel intin, chief host, functional president, guest of honour a pat in speech ngaithâkna um intin, leh chief guest a pat in um zom intin, chun vote of thanks Pu Malsawm Vaiphei, Awllen Committee leh closing prayer hi Pu John Vaiphei, CEC member, YVA General Headquarter ah nei ding i hiu. I program uh hi a ban in chia ding kisa i tin uh. Tuzan hun ah Awllen mang ding ah mipi hung khawmte khan nuam tak leh hoi tak ah mang dingin i theitawp sua in panla dingin i vak kichial ahi en la. Tu'hin special number la sakna lam a la ngaitha dingin kisa i tin uh. Tuzan hun a la sa ding ah i vak ko ding uh le artist TS Mimin, ama tu la hung sak piak hen la, mipite'n ama lamtuna'n khut a la beng i tiu e. Hello. Tuni tak hun a, awllen nuam tak ah i mat theina ding un thiam kileng le, Pu S. Malsawm in a siam Ka Nam Vaiphei ti la ka hung sâng ka e. Ka kipâk e. Hello. Mipite'n thiam i sa nau maw? Kipâk um a, Pu T.S. Mimin in la ngaina um tak leh hoi tak ei sak piak zing in ama chung in kipâk thu i va gen u hen la. Chun mipite'n ama ding khatvei i khut beng thak i tiu e. Announcement puan ding poimaw khat a um vak a. Gari number MN02B 2180 tawh MN02G 3805 kha ei leh thakpiak ding un i kichial uh ahi. Tu'hin program a ban a dingin welcome address and presentation hun ei neipiak dingin Pu Lalchawilian, CEC member, YVA General Headquarters, a hun mang dingin i ko ngal uh ahi. Tun tak i program kibichil tak ah a la kiguat hi ziang maleh, mi zatte i kisukkhawm thei ziakin i kipâk a, i guestte hi a mun a mun a hung lut tau a, amau chung in le thak tak in kipâk thu i vak gen hi hen lang. Tuni tak ahi, a kipâk lo khat le um lo ding, kipâk tak ah i kile kit chiat theina ding un General Headquarter YVA min leh Awllen Organising Committee min in tuni tak ah hung zosia lamtuana chibai kan la bawl hi e. Program kha pakhat kha hung ki bang khat a, a hung ki et be a, ei le hethiam un lang. Guestte a ban ban in hung dinpiak un lang, nungâkte khan i thil present i tiu kha hung chawi un lang. YVA General Headquarter President Pu Ei Sangpi ama leng dindawk piak hen lang, aman piakdawkna hung nei piak hen lang. A masapen in i chief guest ding i khuallian Pu Minbawi hung dindawk piak la kipâk um in e. Zia chun guest of honour ding leng dindawk piak hen lang. Chun i guestte khan a ban ban in hung dindawk piak leu chun phan ahi. Chief host ahi, functional president ahi, Pu Muanzo, YVA General Headquarter Advisor, Pu Pauneilal, Zillai General Headquarter President. Memento simlatna hun eng ka tin, Young Vaiphei Association General Assembly cum Awllen Festival 2023 themes, hung un chawldam kawm in ngaitua khawm hitiu. This memento is proudly enshrined to Shri Minbawi Vaiphei, ex-MDC and special contractor, chief guest on the occasions of the fifth Awllen Festival held at Vaiphei Community Centre, Bethel area, New Lamka, Churachandpur, Manipur, on the 27th February in the year of the Lord favour 2023. May this memento bear the testimony of all our profound appreciation, endless accolades and well wishes for a bright and blissful future with all endearment from Awllen Festival Organizing Committee, Kaisawmlal Chairman, S. Malsawm Vaiphei, S. Zamlianmang Vaiphei, Secretary. A thu hi a kibang vek ahi. Tu'hin Pu Pauneilal Haulai, President, Zillai General Headquarter, ama leng sânpiak la kipâk um in a. A ban ah Functional President Pu K. Munzo. Pu K. Munzo, Chief Manager, SBI CCPur Branch and Advisor, YVA General Headquarter. A thu chu kibang vek in sim ta dai ka tin, ama nung san piak leh. Pakhat pen hi hung tung nai pua, hung tun phat leh pedok dingin kisingsai tin. Tun, nungakte'n i guest za um mi pathumte, Vaiphei khiangkawi hung sil piak hen la, a ban ban in. Pu Minbawi Vaiphei hung masa pen hen lang. Pu Paunilal Haulai, Zillai General Headquarter President. A ban ah Pu K. Muanzo, SBI Chief Manager and Advisor, YVA General Headquarter. Zia sia chu keu YVA General Headquarter leh Awllen Committee te'n ka bawl thei uh hintin, dan leh nang uh bawl thei pakhat khat ah hung sawl piak leu chin ti ka hung dot nau hi. Hello, hello, hello. Tu'hin i program uh a ban ah chia ta dingin kisai tin uh. Special number la sak piak dingin Tangval Thiamsanga Vaiphei, VWA Mizoram, aman stage sung hung lua leh phan e. Tangval Thiamsanga in ei perform zaw piak phat leh speech dingin chief host ei la kigin piak dingin i kihetsak ahi. Hello. Hello, hello. Theisen ngai neu ti lang sang ko. Lengkul ngai cheng tu lai tu leng in, nau bang nui in, theiphung suan ko. Theisen nun lui sawmai mêl ka mu in, thinlai na in ning zu ka dawn ui. Namdang âng a samang la zal chu, zan mu la sing nam, theisen ngai ne. La pul do zing sâng in, vamchang ka tel zaw, bang zi ka dem aw, ngai ka bang theilo. masa, khankhu gel aw, mawl lai chapang, lungtum mawl sua zo lo, lawn thi pum in mawl lei lepsan ta. Namdang âng a sa mang la zal chu, zan mu la sing nam, theisen ngai ne. La pul do zing sâng in famchan ka tel zaw, bang zi ka dem aw, ngai ka bang theilo. A thiam thiam in sakpi ua. Zaitha pat bang nem lungsung bang maw, lim thing bang be ding ka vai maw, kumpui sul bang thak kit thei hile, lungsiat masa âng lai pom ka naw. Namdang âng a sa mang la zal chu, zan mu la sing nam, theisen ngai ne. La pul do zing sâng in famchan ka tel zaw, bang zi ka dem aw, ngai ka bang theilo. Ka kipâk e. Khatvei kin maw. I Vaiphei la zi bep hi ka hei maw. Play kit tang u le. Pani tio. Bang la maw zia. Ka he lo tio. Pan thak i tio le. Lenkual ngai cheng tawh lai tawl leng in, nau bang nui in, pheiphung sawn khaw, theisen nunlui sawm ai mêl ka mu in, thinlai na in, ning zu ka dawn ui. Namdang âng a sa mang la zal chu, zan mu la sing nam, theisen ngai ne. La pul do zing sâng in, famchan ka tel zaw, bang zi ka dem aw, ngai ka bang theilo. Suilung a leng ngei e, âl bang vai in, ngai lai masa, khankhaw gel aw, mawl lai chapang, lungtum mawl sua zo lo, lawn thi pum in, san ta. Nam dang âng a samang la jal chu, zan mu la sing nam theisen ngai ne. La pul do zing sâng in famchan ka tel zaw, bang zi ka dem aw, ngai ka bang theilo. Zaitha pat bang nem lungsung bang maw, lim thing bang be ding ka vai maw, umpui sul bang thak kit thei hile, lungsiat masa âng lai pom ka naw. Nam dang âng a samang la jal chu, zan mu la sing nam theisen ngai ne. La pul do zing sâng in famchan ka tel zaw, bang zi ka dem aw, ngai ka bang theilo. Ka kipak ei. La thiam tak leh hoi tak ei sakpiaktu tangval Thiamsanga Vaiphei, VWA Mizoram, ama chung in kipâk thu i vak gen u hen la. Chun mipite het ding a vak puan ding poimaw um a, zia chung puang vak ing ka. A thei leh la sak lai a sum leh pai ahiloleh kipâkman pe nuamte khan a thei lai sia stage nuai ah pat pe dingin i vak kichial sawn sawn uh ahi. Speech, chief host a pat a ti himaleh, dan ah presentation kha chai chet ahi nailo ziakin tu'hin Pu Lalchawilian, presentation hun kha nei zom dingin i ko ngal uh ahi. Dan a khan i guestte lak ah i suan ma ma, i guestte lak ah i suan pen pawlte lak ah khat, Upa Vungminthang a hung tung nai pua, tun i lak in a hung um ta, ex-president, YVA General Headquarter. Ama hin hung dindawpi khan la, nitâk lam ah hin nungâkte khan i present diu haw kha hung chawi unla, piakdawnna vak nei hitin, zia piakdawsak dingin i Vice President Secretary, i committee secretary, hung dindawpi la kipâk um in e, Pu Zamlianmang. Memento hi doithaw tak ah kisiam ahi ziakin khatvei hung sim thak kit ding ka tin. Young Vaiphei Association General Assembly cum Awllen Festival 2023 themes, hung un chawldam kawm in ngaitua khawm hitiu. The 5th Awllen Festival Organizing Committee is proud to present this memento to Upa Vungminthang, ex-president, YVA General Headquarter, in appreciation for your gracious presence as guest of honor on the occasions of the 5th Awllen Festival held at Vaiphei Community Center, Bethel area, New Lamka, Churachandpur, Manipur, on the 27th February in the year of the Lord favor 2023. May this memento bear the testimony of all our profound appreciation, endless accolades and well wishes for bright and blessed future. With all endearment from Kaisawmlal, Chairman, S. Malsawm, Vice Chairman, S. Zamlianmang, Vaiphei Secretary. Tun khiangkawi ni, ngak yang sil piak kit hen la. Kei hun zo nailo ka hi, neukhat hung kibel a ping ka tin, tak hi ka hung din daw ngal ahileh, mipite kiang ah chialna appeal khat kan bawl nuam a. Ei Vaipheite hi nam kilungtuakte i hi. Program a lawting thei pen dingin mat guai tin, a kipâkte kipâk hitin, date dapitu a kihina hin, tun tâk ah member hung taikhawmte dan a khan lung kipâk tak ah in lam i chia chiat diu i tiu a. Ei ziak ah i kiang ate lungnop maw tak ah chiasak lo dingin i vak kichial sawn sawn hi hen lang. Chun, ahi thei leh usherte, securityte thu mang chiat dingin a vêl in i vak kidon thak hileh ka kipâk e. Pu Lalchawilian hun ei mat piak tâk ziakin ama kiang kipâk thu i gen a. Tun a ban a dingin speech ei gen piak ding, ei pau in kigen leh thucha chom gen dingin Chief Host Pu Hauneilal Haolai, President, Zillai General Headquarter, hun mang dingin i ko ngal uh ahi. Kipâk um a, tuni hung khawmte haw zosia, mun chuam chuam, gam chuam chuam ah kipat hung khawm, a bîk tak mai in za um i khuallian Pu Minbawi, ex-MDC, Special Contractor, chuleh Functional President ah ei panpiak Pu K. Muanzo, Chief Manager SBI, Churachandpur Branch, chuleh Advisor, YVA General Headquarters hi bawk. A ban ah Upa Vungminthang, Ex-President, YVA General Headquarters, Guest of Honour. Zia bâk ah i pastor, chuleh nu leh pate, chuleh Student Union lam en lang, chuleh pawl chuam chuam ah pat ah hung khawm nu leh pate leh YVA tawmngai memberte haw, tuni Chief Host ka hina tawh kiton in a masapen in Awllen chibai ka hung bûk ahi. Kipâk a um a, tuni hun ah hin Awllen hi a hung kimang to zek zek ta, nga veina vel hita in ka he. 2006 ah khan a masapen dingin Imphal ah a la kimang a, Pu L.M. Khaute, tu ah Churachandpur AC MLA pa chairman na nuai in, Pu Lamsei Baite vice chairman hina nuai in, RDS compound ah khan a la kimang a, kei ngei le ka la pang a. Zia kipat ah khan Game Village ate hung kimang in chun Lamka lam ah YVA in a hung lâk to ah kipat ah hin tin ma hung sawn to zel in a um a. Tu chung ah hin thupi zaw diak leh limlawm zaw diak ah mat thei ah a hung um thei ziak ah hin YVA puitute haw leh organising committeete haw chung in le kipâk um tak zet ka sa. Zillai General Headquarters President hina tawh, Chief Host hina tawh kiton in kipâk thu le, i nam sung ah zia tu gual festival khang hoi zel ding leh hat zaw sêm ding ah i hung siam to thei hi kipâk um tak zet ahi ti hi ka phung kit bawk ahi. Nam hi festival hi poimaw tak zet ahi ziakin, i identity, i custom, i culture te i hung puakdaw theina leh i hina i suklat theina pakhat ahi ziak ah hin, i festivalte haw hi i ngai poimaw ding ahi. Tuni tâk hin ginchâk sâng in mi tam a, ginchâk sâng in mi tawm u, hall hi dim let zen in, kipawt thu lem lum in kichu thei hen lang hile le khawk nai kei lo ding ahi. assembly lam haw vel a la kibawlna tawh kiton in, tuni tâk hi neukhat hall i dim vang in i let zeng zung nai pua. Pawlam ate hung lut vek leu chu let ta din ka gingcha. A kit zing nitâk lam vang vang leh chu nasa deu ah i compound pumpi dim dingin le i va kinêm bawk hi en lang. Chun YVA tawh kisai ah hin kam khat kam ni ka va gen ut kit a. Kipâk um tak zet in YVA tawmngai pawlte i nei a. A tamzaw hi mithi vui di bep ah hi i koi châng hi um sek a, YVA hi. A genthei dan, YVA puitute ahi kha zosia hin YVA puitu haksat dan i hetsa hi. Kuama a pawt peilo hun ah pawt ngai, ahiloleh kitonpi ding umlo hun inle i chang ah ei leh ei kiton mai ngai, i tugul dinmun a khan thil tampi vei hi um khâk ahi. Zia chu ahi zing lai in, pachâkna lam hi kilawtawm ma ma ahi kit a, YVA puitute hi. I gimna tawh i lawchâk hite ahileh, pan pei pei um bêk lo ding dinmun ah um thei sek ahina tawh kiton in, YVA puitu hina hi thil haksa tak ahi. Ziaziak ah chun, YVA bîk tak mai in i mawpuakna, gentheite panpi ding, gentheite gualpha sawmdawltu ding i hina bâk ah hin poimaw ma ma ka ngai, ka gen ut tuni tâk ah, hung khawmte zosia in va het ding ah ka gen ut chu, i culture, i nam i chawndante haw enkai ding leh, i society a lam chia dan a dik leh dik lo, ahiloleh khawsung vengsung a chia tup, kitup leh kitup lo enkai pen hi YVA hi ahi a ngai ahi. Dan va siam khum di leh va bang ding hi pua, VPC in a siamte haw enforcement ah pang thei ding ah hin, i nam chawihoina leh i nam cheibawlna lam ah hin YVA in maw nasa tak mai puak ding i nei a, pan nasa tak mai lâk ding i nei hi ti hi ka vak gen lang ut kit a. Zillai i ti phat leh kei zillai president kei hina tawh kiton ah, panmun la ka hina kiton in, zillai lam in thiamzilna lam leh thil dang dang mawpuakna etkai ding a kinei zing lai in, zillai in a khoi phâk lo, VPC in le a va khoi ding ah kilawm lo, YVA bawl ding dawl hi tampi a um a, ziate haw hi YVAte haw'n le hung la to zel u. Zia a VPC in a vaihawmna, a bawzuina bâk ah, a zillai in a va khoite haw, thiamzilna lam tawh kisai chet lo zillai va lût theilona, i gam sung ah thil poimaw tampite haw hi YVAte khut ah nasa tak mai kinga hina tawh kiton in, nu leh pa tuni hung kikhawm khawm leh, zia a la ngai, a la hephate haw zosia'n i umna mun chiat ah, YVA panlâknate haw hi nasa zaw sêm ah i tawsawt zel ding uh leh i panpi to zel ding uh tu sâng sâng ah le, puitute haw i zathuap u, i hadop sâng u, i pan i lâkpi zel ding uh hi a poimaw tak zet hi ti hi ka vak vaithâk nuam hi hen lang. A tawpna dingin, Awllen Festival kiti hi nuam tak mai a mat ding ah, pu leh pate a hun lai a pat ah a la mat sek uh zia tawh gual kha a la hi. La i sak uh leh le ki-im tit tut puai tin un, i kiang ate lam leh le, etsawi deu tiu kha bawl dai tin, i umna mun chiat ah khan nuam deu in lam i tin, nuam deu in la sa i tin, nuam deu ah festival i mat ding, kuama kisubuai um lo ding, a festival hina, a awllen hina kha i lim lo ahileh pawtdok lo ding ahi ziakin, lim tak leh kipâk tak ah tuchung awllen hi i mat diu ti hi, tuni tâk diak diak chu host ka hi, host kei, host hina program ahina tawh kiton in, a nuam thei pen ah i lam diu, i mat diu ti hi, mipite ka vak chona hi e aw. Chan chu hi hen lang, YVA damsawt hen. Pu Hauneilal Haulai, nam ngainatna leh thuman tam tak takte la hung genpiak ziakin chung kipâk thu ka hun gen uh ahi. Tu'hin a ban in special number ngaitha dingin a la kisai ten uh, VA a pat in nungâk Mary, ama a stage hung lua leh phan e. Tuzan hun a Mary in a la hung sakpiak ding ahileh, Tawmngaina ti kha hi ding ahi. Mary hi nungâk nalai e. Hello, hello, check. Hello, check. Monitor up on neu khat. La bawn un, Awllen chibai hon bûk hi. Tuni la ka hung sak ding ahileh YVA lawi upate'n a hun tel u hi. Soundtrack hile ka la nei lemchâng ta pua. Tuni kha emergency deu a ka siamsak kawm u ahi. Chuleh, kei le hi tâng in ei ha bawl ma ma ing a, ka hung sak hial hem bang em hile le, a la kingaithiam dingin ka hung don ahi, Tawm Ngaina ti la hung sak. Monitor hatsak a. Tuana pi leh pu lunglai a tawm ngaina, i chung khuanu in chi bang a la tusa, i golul leh manpha zun zel hi ti. Tawm ngaina ma suan hi tiu, sawmdawltu na sêm zel hi tiu, thada lo in. Pi leh pute zilsak gual khan, khangthakte lai gil inle chi bang tu zel hi ti. Meithai leh chagate sawmdawltu ahi. Liangvai leh gentheite di gualpha ahi. Lusûn beidong nêmtu tawm ngaina ahi. Tawm ngaina ma suan hi tiu, sawmdawltu na sêm zel hi tiu, thada lo in. Pi leh pute zilsak gual khan, khangthakte lai gil inle chi bang tu zel hi ti. Sound check, monitor up deu a. A lian a neu um chuang lo vin, a ching a thiam khen dan lo in aw. A vai a hau zosia'n le tawm ngaina golul hi chawi sâng hi tiu a. Ka kipâk hi. Ngaina um tak leh thiam tak ah la ei sakpiaktu nungâk Mary chung in kipâk thu i vak gen hi en la. A ban in special number a la ngaitha kit dingin kisa i tin uh. Tangval Hauliansâng, YVA East Siang Block a pat in, tu'in ama'n stage hung kilâk leh phan e. Pu Hauliansâng in hun ei lâk zaw phat leh speech dingin Functional President Pu K. Muanzo ei la kiginpiak dingin i kihetsak ahi. Hello, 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 hello. Mipi zosia nitâk pha. La vek un Awllen chibai. Pathian chawihoina dingin Van La Ngei ti la hung sa ding ka hi, ngaikhawm i tiu. Lungkhamna khawvel do ka kipel pha a hung nai tai. Tantu la kiang a tamuang i, man sawt kam dong pak le mi ka hung vak ding ahi. Zia lei in hi chim maleh, khut a sak lo van khawpi a ka ngailut teitei le. Hallelujah. Van la ngei sa in aw ing ka. Ngai in ka thil ve, hepina gam chu a tuak ni e. Hepitu Lalnu lemna kiang in chawldaw ding i lungdoi le ka ngaite'n ei ko ui. Zia lei in hi chim maleh, khut a sak lo van khawpi a ka ngailut te. Hallelujah. Van la ngei sa in aw ing ka. Ku bei tu le. Zia lei in hi chim maleh, khut a sak lo van khawpi a ka ngailut teitei le. Hallelujah. Van la ngei sa in aw ing ka. Oi, zia lei in hi chim maleh, khut a sak lo van khawpi a ka ngailut teitei le. Hallelujah. Van la ngei sa in aw ing ka. Van la ngei sa in aw ing ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Soina pasang tai. La ngaina um tak leh hoi tak ei sakpiaktu tangval Hausanglian chung in kipâk thu i vak gen uh hen la. Tu'hin a ban a dingin speech thucha chom i ti kha la maw. Ei genpiak dingin Functional President Pu K. Muanzo, Chief Manager SBI CCpur Branch and Advisor, YVA General Headquarter a hun mang dingin i ko ngal uh ahi. Mipite'n khut beng in a la lamtua hitiu. Nitâk hun pha tak mai i mu ziak un kipâk um a, Awllen mang ding ah hung khawm zosia mipite leh dignitariste, lamkaite, mi zosia la bawn un chibai. Ka hung dinto masang in dan ah, doisakna khiangkoi puan hung kisilsak hi Chief Host Pu Lawipa Lalal in thep thiam lo ei sa deu mai thei hi ding ahi. Khawm nungâkte hi vak thepsak hi tia ti ka la ut pua, a leh ka nin le a hung lâk gua ka la phal pua, dan leh thugen ah ka din phat leh ka sil ding ahi ka ti. Ahiziakin, ka hung sildok diak ta pua, ei la ngaithiam u hen la. A ziak chu tu, festival i mat uh Awllen ahi dungzui ah, intêk lam ah pat ti ti, phulo pi chung chung ah adviser bang ah ei kiguat a, bawl thei kham kham ah bawl sep ahi. Kineisaktu deu mai in, Awllen T-shirt bang nei ka hi ziakin, ka T-shirt ma ma hi hung âk in, kilawm lo ti um lo in, hung kisawl en, kilawm tho hi nalo ka hem tin. Ma, zia chu hina ah ka ngawng ah puandum neu khat um nalai hi, tin ka hung dingdok ahi. Awle, tunin YVA i gen phat leh, YVA hi kei â ahi, nang uh â ahi, ei uh â ahi. Maw, zia gual ah chu nang un le la gen phat u leh, kei â hi ti masa unla, a zaw nang â hi, eu â ahi. Hileh, i leng ua neitu chan chang ah YVA hi ei â ahi dan hi i lungthim ah ahiloleh lunglai gil ah YVA hi ei â ahi dan hi i hung hetdaw phat leh, a manphatna phachuam tak ah mang thei ding leh ahina dawl, ahina tak hi hethiam thei kihi ding ahi ti hi i gen kit hi hen la. Kum bangzat a hem chia tasa Zillai Conference ah lawite'n a gen uh khat chu bang em ti leh, koima pau leh ham mai kikhen lo ding uh he a tiu khat hi ka he zing a. Zia kha i hina pen hi hechian leu hen, pau leh ham ahi a buai ding i um pua, a nung ah ama leh ama ah hung kisiam kawm ding, a lampi hung zui dik mai ding ahi dan hi tunin a thak ah he thak leu hen i ti. Lunglai ah, thinlung ah i hina tak i vak kihetdaw hi manpha pen, thupi pen ahi dan hi he kit leu hen i ti. Ziaziak ah chun tuni i gen ta, YVA hi nang â hi, kei â hi. Zia chu hina tawh kiton in YVA min phatna ding ahiloleh namte siamtupa Pathian in nam ah a hung siam ahileh, Vaiphei cha a hung bawl ahileh, a se lam ahiloleh Vaiphei min siatna ding lam bawl zaw lo ah Pathian in hung siamna, i doitel ah i nam ding khu nam khat a chuam i vak tel hilo in Pathian in ei piak, ei â ding ma ma ahi ziakin tunin, i kineisak ua, i kipâk ua, hun hung chia to zel ah khatvei piang kit ding hilen le, Vaiphei ma hi i pianna ding ua, i tel ding uh doitel thei hileh hi dingin i gingcha, kipâk ka um a, Pathian in ei mapui to zel hi i kinêm ua. Ziaziak ah chun tunin a thak ah a vêl ah i gen hileh, YVA hi kei â hi, nang â hi, eu â hi maw. Zia chu hi ziakin intêk lam ah pat, thiamlo sa san, thu chomcha, thucha chom i gen thei uh hi hen lang, hun dang ah kibawl ah, stage ah kikodaw ah, panpi theina, bawl thei kham kham bawl hi um sek maleh, tu chung ah hin intêk lam ah pang adviser khat ka hi dungzui in, zia chung ah hi, hung ko zaw lo in, a chuam deu in ka hung kumdaw phat leh, a lemchâng pen pen, a nai pen a um President pu khut ah neucha kithuapina ka vak bawl thei um sun sun hi ama khut ahi, stage chung ah hilo in ka pedok nuam a, zia chu, ka thugen ka chaina hi hen, ka kipâk e. Functional President ah ei panpiak Pu K. Munzo, hun man tam tak subei leh mani kihetchian a poimaw leh pumkhat a pan a poimaw dan ei hung genpiak ziakin ama chung kipâk thu i gen ahi. Tu'hin a ban in chia ta ding kisai tin uh. Awllen Day Special Invitees Introduction ei nei piak dingin YVA General Headquarter President ama hun i vak piu ahi. Le, kipâk um a, mipite le hung tungkhawm pan pan ihi, chutna kiseng gual pan pan ihi, hun len lo kei mang dingin i kichial a. Tun tak hun a hin special invitees doi chu um chial bik ti hi ti ei pau ah. Zia hi a kichialna hin tu tiang a mêl kimu chu YMA te hi a mêl a kimu, kipâk a um a. Amau hin lam in hung dindaw piak leu pha ne, YMA te maw. I sister organization ahi ua, amau hi kipâk um tak in hun man tam takte nusia in a hung u. Hi hi YMA hotute hiu. A dang i vak het lo a hung khai um kha tawl diam aw? Um lo maw? Ele, kipâk a um a, amau lak ah hin a president hem kua hem khat in lemchâng pen pen thu a gen lo maw, short speech khat pia hitin, a dangte a la kichu kit in i leng ua sik in ken chibai hung bûk ka aw. Le YVA President, tuzan hi kipak um ka sa ma ma. Le zanin a hian lawmawm ka ti a, YVA General Assembly gam Awllen Festival hun hmang thei a sawmna kan dawng hi hmasa berin YMA Manipur Group hmingin in zavaiin chibai ka bûk a cheu. Zanin a kan khual ṭhate, Pu Minbawi Vaiphei, Upa Vunminthang, Pu K Muanzo, Pauneilal Haulai te leh zanin a YVA President leh a thawhpuite leh member zaum tak takte, zanin ah hian Manipur Group YMA hmingin chibai ka bûk a che u. Zanin ah he hun lawmawm tak mai, Awllen Festival, hei, zanin ah hian a thupui hi ṭha ka ti khawp mai a. Hemi thupui atana in an hman, hung un chawldam kawm in ngaitua khawm i tiu. Zanin ah hian thu tam tak han sawi chi a ni lem lo a, amaherawhchu ngaitua khawm i tiu. Manipur ah hianin tuamah a Mizo, Vaiphei, a Hmar, Kuki emaw, tumah inṭhen hrang thei kan awm lo a. Keimahni inchhungkua ringawt ah pawh hian ka nuphalte Vaiphei an awm a, a Kuki lamte pawh an awm a. Zanin ah hian Churachandpur a emaw Manipur a keimahni tlangmite hi in khat ah hian kan chêng khawm vek a, tumah inṭhen hrang thei kan awm lo a. Chuvangin zanin ah hian a poimaw ka ti a, Manipur a Zofate, Mizote, Zo hnathlakte kan dinhmun hi tun hun ah hian kan ngaihtuah chian a, ngaihtuah khawm i tiu. Eng ang dinhmun ah hian nge kan din a, kan awm dan hi eng angin nge kan awm tih hi kan ngaihtuah chian a. Chuvang chuan tumah in mi hrang thei kan awm lo a, pumkhat kan ni a, unau in pumkhat vek kan ni a. Chuvang chuan kan dinhmun hi kan ngaihtuah chian a, a tuamah hi a mal tete in i ding chhuak thei kan awm dawn lo a ni. Chuvang chuan kan ṭan khawm erawh chuan kan ding chhuak thei ang. Chuvang chuan zanin ah hian kan din chhuah a, ke khat a kan din chhuah khawm hi a poimaw tak zetin ka hria a. Manipur ah keini tlangmite kan din chhuah theihna tur chuan inpumkhat hi a poimaw tak zetin ka hria a. Chumi laite chu zanin ah hian he hun lawmawm tak ah hian kan sawi duh a ni. Hei Awllen Festival kan ti a, keimahni, enge a Duhlian ṭawng hmangte maw, a Duhlian ṭawng hmangte chuan Chapchar Kut te pawh kan ti a. Tin hei, keimahni a YMA zingah pawh kan unau Gangte te chuanin Awllen Festival kha December ah khan anni pawn an hmang a. Chutiang chu kan festival leh kan culture leh kan nunzia hi a inang tlang vek a. Inchhung ah han kal ila, kan inchhung ah kan bungrua, kan pipute aṭanga bungrua kan neih, kan hnam in a kan pipute'n a an lo neih ṭhin a te pawh kha, museum kan han ti a, museum a kan han dah chi te pawh han en ila. Hei chu a Vaiphei ta a ni, hei chu a Gangte ta, hei chu a Kuki ta tih hi i ṭhen hran thei a ni lo. A inang hi a tam a ni. Chuvang chuan chhul khat chhuak kan nih zia hi a chiangin ka hria a. Chuvang chuan chak zawk a keini tlangmite kan din theihna tur chuan zanin ah hian haw u, tharin ngaihtuah ila, inpumkhat zel ang u tih hi kan sawm duh cheu a ni e, ka lawm e. Introduction hun ei bawlpiak YVA President chung in kipâk thu gen a, chun chialna ei ngai poimaw piak a ei suk lawtin piaktu YMA Churachandpur te chung in le i kipâk thu i puang bawk ahi. Tu'hin a ban in chia ta dingin kisai tin uh. Special number ngaitha dingin a la kisa kit i tin uh. Mipite kha thanuam tak leh lim tak ah a la pang dingin i kichial uh ei an la. Special number ei sa piak dingin VA pat in Pu S Lalbawi, ama'n a stage hung kilâk leh phan e. A lem the, Pu S Lalbawi a lem thei nailo ziakin, a dang ko dingin kisai tin uh. VA artist a pat ma in Pu K L Mun, ama i vak chial uh ahi. Ama le a um lem châng theilo ziakin special number hi nungâk Ningboi a pat in ngaitha dingin ama a hun kilâk dingin ama a stage in i vak ko ahi. Nungâk Ningboi in hun ei mat zaw piak phat le, speech dingin Chief Guest Pu Minboi Vaiphei, ex-MDC Special Contractor, ei la kigin piak dingin i kihetsak ahi. Hello. Mipite, awllen chibai. Kei kung la sak ding ahile, Hong i tung singtâng gam chih la hi. La thiam tak leh ngaina um tak ei sakpiaktu nungâk Niangboichung in kipâk thu i vak gen uh hen la. Chun, mipite hin Awllen hi Nawllen ahilo leh Awllen ahilo in, Awllen ah awl cha leng dingin mang ding kisingsa i tin uh. Ken le Awllen deu ah thu hung gen ding ka hi. Kâl lak leh word khat le minute khat khat hung lût mai thei ahi. Hilele Nawllen ahilo ziakin Awllen ahi ti kha a le thiam dingin i vak kichial uh hen la. Tu'hin, tuzan Chief Guest a ei panpiak Pu Minbawi Vaiphei, ex-MDC and Special Contractor, a hun mang dingin i ko tau ahi. Kipak um a, tun tâk tiang hun thaveng tak ei petu Pathian kiang in chawihoina i pe masau a. Tun tâk ah i program uh a piting theina ding ah Guest of Honour ah ei pangpiak a za um Pu Vungminthang, Banah functional president a ei pangpiak Pu K. Muanzo, banah chief host Pauneilal Haulai, banah tun tâk ah i program uh hung up YMA lam ah lawi upate, banah Mizoram a pat ah i unauteu le a hung uh kipak, banah Awllen Organizing Committeete chairman, vice chairman, secretaryte leh YVA General Headquarter ah presidentte leh a kaiza tamte banah tuni ah i program ah mang ding a hung khawm nu leh pate hi hen lang, suapite hi hen lang, tuni a hung khawmte zosia la leng un ka zana salam ka hung bûk masa e. Kipak um a, tuni a hin festival thupi tak khat, festival thupi tak i nei u, Awllen, Awllen ahi. Awllen kiti hi tulai khangthakte chu a helo tampi um di ta. Kei hin le ka la het phâk pua ahinla, pu, pate haw holimna chun Awllen kiti hi thingtâng lo nasêmte â ding ah chun lo vât, bu lâk zaw leh lo vât kikâl vel ahiloleh lo vât zaw vel hi dingin ka ngaitua a, a gen dan uh chu lo vât ma deu vel ahiloleh lo vât zaw vel hi ding ka ngaitua a. Awllen kiti hi thuanthuate ahiloleh teksete a la genna ahiloleh thingtâng lo neite, thingtâng gam ah a la khawsate deu te la mat dan ah chun Awllen kiti hi nasep ding haw khenkhatte hung zo dok ah, neukhat awl deu hun, zalen deu hun a hin i pu i pateu khang masate chun hitin a la mang sek ua. Zia lai hun phat chuleh i pu i pateu ahiloleh i pateu haw Awllen hun a la mat dan uh chu zia gual hi ahi. A khawsung ua meithai a hem, ahiloleh nauchaga a hem, a in sak zawno nei ahiloleh a in kemsia ahiloleh a khoi a in lah a kituplona nei haw, ti haw a bawlphatna hun, ahiloleh meithai âkgil neilote âkgil sakpiakna hun, ahiloleh a in meithai in hoilo ta a khuam sâng ding ahiloleh a kemcha siampiak ding a hem, zia haw chu amau leh amau kisuawng in Awllen hun in a la mang ua. Zia haw chu tunung leh khangthakte'n i la het zing theina ding leh, tunung leh khangthakte'n zia haw gual ah kisawmdawlna, kipanpina hun chu het zing thei ah, bawl zing thei ah i um theina ding ah, tuni a hin i lawi upau dan a khan Chief Host pa'n a gen ta, a hung bawldokte haw kha, L.M. Khaute te, Baite pate haw kha hiu a. Ka vak, a min ka vak hemil a. Lamsei maw, Lamsei Baite te, Baite pa ahiu a. Ti gualte chun amau un nidang lai ah i pu i pateu ahiloleh khang masate'n Awllen a la mat dan uh chu zia gual ahi mang ahiu ti chu, eu tulai khang kitte i la kihilna ding uh ahi. Zia gual ah chun eu le tulai hun ah hin mihing hi nasep i kinaw ta, hun awng hi a um ta mawng mawng pua, mi panpina ding hun a um ta pua. Zia chun tuni ah Awllen Organizing Committeete'n a thupi a hung mat uh, hung unlang chawldam kawm in ngaitua khawm hitiu a tiu chu, nangma leh nangma kha la chawl hun la kipiak a, nangma leh ma hun awng la kipiak a, awllen, awl hun la kipiak a, hi chun na pha mi panpi ngaite la panpi lo ahileh, a chuam ah nidang lai ah a hem ahiloleh nangma mi panpina di hun awng kha chuam a hung lo ding ahi. Ziak a chun nangma leh nangma a kisu awng inla tin, hi chun la insak la inthang ahiloleh damlo bang hem haw chu nangma'n la panpi ding ahi ti chu i Awllen Organizing Committeete thiltup ahi. Hi chu Tulai khawvel ah a dakkal a dakkal gam ah nasepna ahi ta. Kei le ka kiman pua, nang u le la kiman pua a. Hilele insak inthang a haksa ziak a hem ahiloleh haksatna thuakte haw chu eima leh eima kisuawng hitin, i nasep ding, i thilbawl ding khawk takte taisan hitin, mi i panpi ding ahi ti hi tuni i awllen in, i awllen matna ziak, i awllen in ei hil ai, i awllen in a gen ai, i awllen in a puakdawk ai ti hi ka vak gen nop hi hen lang. Thiam talu ka gen nop lo ahi. Kigen thiam ten leh ei goi goi eng ding le hiu a. Ka ut lo kei ahi tuni a chief guest hile. Awllen chu la buaipi u ahileh sum ngai tei ding ahi, sum chu ken le 4000, 5000 hung panpi ing ka tin. Pa chuleh a chief guest di chun ei koi kiun ka ti le le, ka thu a kila ta pua. Amau'n a ban le ei dong zo pua a, program a hung tak ing ua phat a chun kei le ka kisuang la a. Min thugen nuam lo, thugen thiam lo hilen le i thugen ngai nuam chu ka ti, ka program ka hung lut thu ahi tu le kithing thim thim nalai ka hi. Tam gen tin, GC chu ka hung gen thei intin, program khat ka vak nei nuam u, tuni a host ding ah ei hung guatte hile ka ngaitua leh thiam ka sa, ka ngai ngen ahiu a. Pu Muanzo ahi, Pu Pauneilal ahi, ka Pu Vungminthang, ka Pu Vungminthang a chia ta leh kilawm a, ka mu ta pua ahiu a, ka ngaite ngawn ahiu a, ka ngai sisi hi ei têlkhawm piak uh hi ding ka ngaitua a. Tun tak hun ah awllen program pitinna ding ah la sak thiam ah, tun tak a la hung sate zosia kha chibai hung bûk ing ka tin u. Muanzo le hung to hen lang, Pauneilal le hung to hen lang, ka pathum un, tuni tak a la sate sisi kha chibai bûk ding ka hiu a. Hi chun organizing committeete kha le chibai bûk ding ka hiu a, a la kigingsa um un lang. Hi chun kam khat, tu khan awllen umdan ka gen a, tu'hin i nam Vaiphei khiangkawi ka hung aw ahi ken. Zia khiangkawi hi a umdan khat hung gen ding ka tin, zia zaw zaw chuleh tu ka program gente ka hung pan ngal ding ka hiu. Zia Vaiphei khiangkawi i aw hi ti aw leh Vaiphei ka hi, ka kihechian a maw. Ka umna, ka lâkthâk phat leh chu, i ti ka lâkthâk leh chu Vaiphei ka hi lam ahiloleh YVA ka hi lam kihe talo a chu. Hilele, zia la tha leng le ka pau ah kha Vaiphei YVA ka hi kha mang lo tho tho ahi. Ziak a chun Vaiphei pau hi a hoilo lam a mat go talo di. A hoilo lam a mat lo mawngmawng di. Mi panpina, pi, ahiloleh pu, la dam i maw, khoi la chia em, bang hem la poimaw, mi thing pawl a, a hem ahilo thil bawl zo lo, nang hung panpi ing ka, tina mat di. Thuse genna mat lo ding. I va thuse gen di pha pha leh pau dang la thaw eng ding uh. New Bazar dung vel ah, New Bazar dung vel ah, bang hem, kua hem ei ngam ti haw kha i mat, i ti kei lo ding, i ti pau dang i thaw theilo leh chu ti lo eng di. Vaiphei pau ah thu phalo mawngmawng gen tâk lo ding. Phat chuleh, YVA lawi upate haw, tuni a hin ka lawite ngawn ahi, ka khangualpi ngawn ahi, ka hung ngam a. YVA lawi upa la um sung uh ahim, ahiloleh executive member ah um mawngmawng a hem ahiloleh, te mawngmawng khan, Vaiphei khiangkawi awk kai ti he unla. Vai ka umna hi, Vaiphei khiangkawi awk ka hin ka umna a kilawm nam ti, ka umdan hi tawh a kilawm nam ti hi kietchian thak chit chet ding ka doi a. Thu khat ka gen nop lo kei khat hung gen ding ka tin. Tu chung i ma-âng nai chang khan election i face u. Hi kha tu ban chu gen le gen ta pua'ng ka tin, ka gen khial le le ei ngaidam unla. Vaiphei YVA a hem, khoi tak, VPC a hem ma nasa tak ah pan a la in ama ding ah nasa tak ah a la pangte kha mi tamtak in a ngawng aw i hung sut thau ah, YVA lam kha a hung et lo ing u leh, ka la pan a bêk ah thil tampi ka la gen kha, hi gual kha um ta pua'n tin tu chu kuama bawl talo de hi va. Hi ka chule YVAte chung ah kipâk thu ka gen a chu. I nam puan lâkthâk ah, i awlai lâkthâk ah, i chiana di kilawmlo tak ah, election hile le mi zui ing chule kilawmlo ahi ti le ka vak gen tak tak hi en la. Awllen ni gen di a kilawmlo ahileh, a kilawmlo ka gen khâk ahileh, tuni a ei chialte maw hintin, kei u lo sa sa gen, ei chial daw ahi. Ei chial pa maw, General Secretary YVA, General President pa maw hi mai intin, kei u lo sa sa ei chial ahi. A lungnatna di ka gen khâk le le, ama kiang ah, a maw, ama'n a kipuak ahi ta. Tu'hin lasate kha, tun ta lasate kha a min uh, ken, a puang ken ka lawite hung to la, chibai bûkna ka nei nuam u a ban ban in, ei hung ko piak le chun u pha ne e, bang khatte khan. Ahiloleh kihetthona nau maw, hung le, chibai vak bûkna vak nei tiu. Thiamsanga, stage lam in hung dingdaw piak le chun kipâk um ne e. Artist Thiamsanga. VA artist TS Mimin kha leng dingdok dingin i kichial ahi. TS Mimin. Organising committeete kha le la pali un hung unla, dâk bawm khat le hung pe ding ka hi, hung to phot le chun phan e. Amau ken hung pi nan le ka. Aw se puak man a ta i kha chu. Ti kha, a nang le na chin a kin la. Phat le, Awllen hi tuni tâk ahi Mizoram pat a le member pathum pali vel a hung ui ti ka hiu a. Amau kha le chibai ka bûk nuam u. A la leng un hung le chun u phan e. Kei hun bei nailo hi, ka ut dan dan hung pui phot ing ka tin. Kei hun bei nailo hi. Tu hi Pathian la, Pathian chawihoina la, track a lemchâng pen pen kha bawl hitin u, la sa di. Maw, mi kol leh vaite'n le bawn, Pathian hing ho lopi in la sa a kiko ua lam ngam u leh, eu u Pathian hing hote'n le, Pathian hing hote'n bang ziak a lam ngam lo di. Mipi Pathian hing ho a, ken le Pathian chawihoi di kai ti zosia la lam ding uh, keu le lam di, tak um zosia le lam di. Kan zusei pa hung thawng ka tin, Mizoram a pat hung ten, Vaiphei ṭawng hriat lo ka ring a, lo hriat takin chu in changkang a ni mai a. Vai ho, Pathian hinglo betute pawn maw, Pathian hinglo vak ti suk ka tin, ka thiam bek pua. An Pathian chawimawi in an lam ngam chuan keini Pathian nung betute'n engvangin nge Pathian chawimawiin kan lam ngam lo ang ka ti ni chu vawiin tai ah hian. Kan unaute pawn lam vek ang ti chu ka rin dan a nia. Awllen program ah, track a kiman ta leh, a track kiman kâl a gen mai mai kei a kiman phat phat sak ing ding ahi. Chief host pa, Zillai President hi bawk in le, kam khat kam ni ka gen nuam e ti ma hun ka pe kit phot de. Tuni tak hi, might is right a tiu kha chief guest thu thu kizui ei. Kipak um a, ka gen guat ka nei lam kha ka la hetlo ziakin ka gen ding kha um pua. Hilele ka gen ut chu ei, ka din tho tho hileh, am deu in, music um phat leh i thip talo. La um phat leh lam i tin un hilele, a eng ang, a iang zawng a khap hilo in, eima umna zawn chiat a khan lim tak in festival mang guai tiu ti kha dan a ka gen kha repeat kit ut ka hi. Nuam deu in mang dingin i va kichial a. Dan leh, music hung kipat phat phat leh, zia lam ah YMA lawi upate haw le, chuleh Zillai headquarters lawi upate haw kha le, chung YVA president pu haw lawi le hung kalto disa khan ei la kiginpiak leu chun kipak um in e. Lalpa pengkul a kit phat leh ti la kha chief guest pa chenna e. Zia chu i mipi zosia'n le i sakhawmpi thei, i sakhawm thei vek diu ziakin nuam deu in, zawl la khel khel ah ei pu Pathian la le lim tak ah kipawlkhawm thei ti kha, festival mat thei ei ti kha etsakna dingin vak bawl leu in phan e, chief guest pi dei dan e. Hello, check. Hello. I chop la chil a ahi ziak a khan, i het vek ding uh kha a hung kidoi ziakin, chuleh têltupa khan le Pathian chawihoina la ti khel khel ziak a khan, Lalpa pengkul ma ma kha i vak sakhawm hitin uh, lawite'n leh het vek diu ka gingcha. Pathian lopina ding sai tiu. Music kipat masang in, U Mampuite kha please takin hung kalto leu phan e, YMA te please takin hung kalto piak hen lang, Zillai headquarters a puitute, Lianboi tawh Tete tawh, hung dingdaw piak hen lang, chuleh U Sangpi, YVA General Headquarters Secretary pa le please takin, kona i het ahileh YVA Headquarters Secretary pa le hung kalto piak leh kipak um in a, Lianboi tawh Tete le hung to le. sun in a lam phat u leh um ngei ka. Ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh um ngei ka. Zing a pat nitâk tiang in i Lalpa na chu sêm hitiu, a hepina mak zosia chu gen hitiu. I hinkhua i mat zaw phat a, i sep kim zaw phat leh, zia chun in a lam phat u leh um ngei ka. Zosia ding mipi zosia zing chian i tiu ve. Zing chian, zing chian, zing chian. A lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh um ngei ka. Zing a pat nitâk tiang in i Lalpa na chu sêm hitiu, a hepina mak zosia chu gen hitiu. I hinkhua i mat zaw phat a, i sep kim zaw phat leh, zia chun in a lam phat u leh um ngei ka. Ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh um ngei ka. Zia nitâk phet chuleh Jesu min in mithi tho kit ta, ama thokitna lopina chang dan a, van a umna chun ama mitelte um khawm in a, zia chun in a lam phat u leh um ngei ka. Ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh, ziakin in a lam phat u leh um ngei ka. Tuzan hun ah a hun mantam tak mai hung petu, zia ban ah chun Awllen mangtute â ding ah thungaina um tak mai ei genpiaktu, tuzan hun ah chief guest ei pangpiak Pu Minboi Vaiphei, ex-MDC and Special Contractor, ama chung in kipâk thu i vak gen uh ahi. A ban ah i program ding un ahile, Nungâk Vanchoi, special number ei present piak dingin i ko ngal hi. Nungâk Vanchoi ahile, address ahile Compound Veng ahi, detail dang a he ute khan zia zaw hileh ngaiven thei e. Nungâk Vanchoi in hun a mat zaw tak leh ei la kigin piak dingin VA artist ah TS Mimin i kihetsak ui hi. Mipite'n thiam i sau em? I ko kit diam uh? Nungak Vanchoi, talent thiam tak la hung suklat piak ziakin la chung kipâk thu gen a, i nam leh i gam â ding ah Vanchoi hung hi to zel dingin doisakna i hung lan ahi. Tu'hin i hun hi a ban ah chia zom dingin kisa i tin uh. Tu kipat ahi, a ha um talo ah a tui ngen chang ah i zia lo le hung ngai ta mai thei ahi ziakin, a masapen dingin special number dingin Pu S Lalbawi, VAA artist, ama hun i vak piau ahi. Hello. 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 Check. Hello. Check. Hello. Tho tam sen ti lang a sai tiu a. Hei. Tho tam sen ma ma. Lungna kin aw tukum chu, zu ti hita le, kum kit le vang pho. Hello. Operator check. A bul in a. Tu pen hi buaina neukhat a um ziakin, a ban dingin Pu T.S. Mimin, VAA artist, ama hun i vak piau ahi. Paulinsang aw. Pu TS Mimin a lemchang theilo chu ziakin, a ban in Pu Haulinsang, VA artist, ama a hun hung la le phan e. Hello, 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 hello. A la khu ngai unla. Pathian chawihoina dingin la khat hung sak kit ding ka hi. A la ngaikhawm chih chih ti vin maw. Hung tha piak aw le. Nam chawi la khat hung sa ding e. Tangval Hausanglian, VA artist chung in kipâk thu i vak gen hi en la. A ban dingin VA artist ma nungak Mary, ama stage lam in perform pe ding ama i vak chial ahi. Hello. Kitu ka pangkhawm nam ti la sâng ka. Bawl nuam em? La thiam tak leh ngaina um tak ah ei sakpiaktu nungak Mary VA artist chung in, ama chung in kipâk thu a vêl vêl in i vak gen uh hen la. A ban in VA artist ma ko ding kisai tin uh, Pu S Lalbawi, ama'n a stage sung lam hung lâkpiak dingin ama i vak chial uh ahi. Hello. Hello. Hello, hello. Hello, 24 la do ti la sa ti wa. Hello, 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 hello. 24 Lanu thiam tak ei sakpiaktu VA artist Pu S Lalboichung in kipâk thu i vak gen uh hen la. Chun, tuzan hun chawk hi hun mang lo ding i hi ziak un, zing hun le i nei nalai u. Chun a poimaw pen pen, Miss Awllen u zing nitâk ah têlna nei ding i hiu a, mipite a tam thei pen pang dingin le i vak kichial sawn sawn uh ahi e. Tuzan a ding ah i hun tawpnau i tung tau a, hun umna, program umna lai hile vote of thanks Pu Malsawm Vaiphei, Awllen Committee hintin, chun Pathian khut in kikolsakna'n hunte i la hong u, tu'in a khâkna dingin closing prayer dingin Pu John Vaiphei, CEC member, YVA General Headquarters hi ding ahi. Vote of thanks mang ditu i ko a, ama zaw zaw leh ko kit ngai talo dingin, closing prayer dingin Pu John Vaiphei in a hun hung la zom dingin i kihetsak ngal uh ahi. Tu'hin vote of thanks ei genpiak ding Pu Malsawm Vaiphei, Awllen Committee ko ngal uh ahi. Hello. Kipâk um a, tuni tâk ah hin Awllen program a zan khatna mipi zat hin leng up thei u, mipi a hung upte zosia chung in a masapen in kipâk thu i vak gen a. Zia lo ah chun chief guest a ei panpiak Pu Minbawi chung in le Awllen Committee min in kipâk thu i gen a. Chun guest of honour leh functional president leh chief host a ei panpiakte chung in le a vêl in kipâk thu i vak gen a. Hilo ah chun tuni tâk ah zaila a hung awitu VAte, VA memberte chung in le a vêl in kipâk thu i vak gen kit ahi. Chun special invitees a i ko, ei hung ngaikhawkpiak ah Young Mizo Association Group, YMAte chung in le kipâk thu i vak gen a. Chun unaunu Vonchoi in le a programte haw hun bichil tak kâl ah ei hung suklawtin piak ziakin kipâk thu i gen a. Hilo ah chun a tawpna pen dingin Mizoram a pat ah tawm ngai tak ah ei hung del vung vung Unau Vaiphei Welfare Association Mizoramte chung in kipâk thu i vak gen a. A hetthiam thei ding un Mizo pau in vak gen ka tin. Hei, Mizoram aṭangin tlawmngai takin in rawn kal vang vang a, hemi kan YMA in a kan buatsaih Awllen Festival te hmang tura in rawn kal avangin Pu Maliana leh a hote chungah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Chuanin chu in rawn kal mai bakah zaithiam tak mai Tlangval Thiamsanga in rawn thuai tel khel a, kan lawm tak zet a ni, Awllen Committee in chungah tih kha. Chuanin naktuk lam ah te pawh program ah te min telpui zel turin kan sawm ngal cheu a ni e, ka kipak e. Pathian i zana ni leng tak un vak ding i tiu e. Pathian ma kuan in pauchap i tiu. Nam ah ei siam ah, ka nam kikaihuaina ding uh leh ka nam chia zel ding dan uh kivaihawmna pha tak mai nei thei ding ah leh lungsiatna hun ah ka mau ei puina lai Pathian hing, nangma ka nei ziak un la kiang in kipâk in kipâk thu ka hung gen uhi. Lalpa, mihing lungthim ah lunggel leh ngaituana umte, Vaiphei namte, YVA ti ah la kiminvawte'n, kum 2023 General Assembly cum Awllen program ka lam ah tuni khatnate nitâk hun tiang a mang zo thei in ka mau lei pui a, la kiang in kipâk thu ka hung gen kit uh ahi. Lalpa, nangma'n nam in lei siam a, la nam siamsate leh hemil ngai pua, la kan tha zing hi ti ka het ziak un le la kiang in kipâk thu ka hung gen kit uh ahi. Nam â ding ah thupha chuam leh la pha chuam tamtak ngaithâk ding doina in, Tuzan hun ah hin le program chomcha ka hung guanggal u. Chief guestte, functional presidentte, guest of honourte, chief hostte, um in khuallian za um tak tak ah kipatte, thu poimaw tak tak ka nam uh chia zelna ding leh ka nam uh kalsuan zelna ding ah ka hung ngaithâkteu hi, ka nakhang langkhat ua lut a langkhat ah pawt kit mai lo dingin, ka hinnau ah nangma ka zanau leh ka nam uh ka ngainatnau ah kilang zel thei ah, hemil lo ah kalsuanpi thei dingin, mihing tuzan a chiakhawmte haw zosia ngaituana leh lunggil in nangma'n ei khumlut piak dingin la panpina ka hung don kit uh ahi. Lalpa, tuzan hun ah hun chomcha sung ka hung kimat khawm sung u, Awllen ka tiu ah hunpi, hun nuam tak mai ka mat hun sung u, Khristian ka hiu a, nangma chate ka hiu a, himaleh le mihing thanopna ziak ah la doilo gual, nangma doilo zawng ka gendaw khâk uh leh ka hi khâk uh um tâk in ei ngaidam dingin la ngaidamna ka hung don kit uh ahi. A kigendokte, a kisadokte, thuphate kilâk a, zia chu nam doi um tak, nangma lau mi namte hi thei ah kalsuan zel dingin, gendaw um leh sakdaw umte ei malsawm piak le chun ti in, ka hun uh hun chomcha lei zawpina zia kipâk thu gen in, ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Amen. Tuzan hun ah Awllen mang a hungtute la bawn un mangpha unla. Chun, zing hun a hung pang kim chiat dingin ngaina tak in i kichial sawn sawn uh ahi. Chun, kihetsakna poimaw tak, sana gohori a mang a kimu recordingte kiang a lâk zing thei hina ti chu i va kihetsak u leh phan e.